Hello everyone, haina hailam sugusini blogo after long days ni pore sung haina hai video khlainani sengkha nge kisa problem ro bangai video khlaimanliya nge haina hai sini video no continue khlainai ni sung once kang ko tabu sung phailejak mela o mela ke Murasing Social Culture mela amo ko potisiri o state level ni ongo nge ko tabu himlai tongo sung kosalma lama hima himnai lama no hoite no dugan rok kasok paijak rok sung mela so sogiyakho taibo kubangma ma himnaikho hinge ko thanglai tong himte leslanglai kha hinge sung daktin nogo thana hinne sairigo no phailaika hinge borok rasu baya ko jesu khor thuknai asun borok bangnai abagai sung dakti lamrok jamuya sani dakti mutai rok khulumui nogo thana hinne wansuklai hor thuya sani haini ko phailajak taking ko himlai tongo tei kisa pore ken sung mela mada sogoi sinai hinge sukang sogoi kangke sung ko mondiro khulumna hini tongo tabuk sung o jaga bugrok painai bugrok paikhe sukang motai rok khulumnai ta motai rok khulumani pore khe sung salai sinai ta sathalai sinai tam salainai naigana horni maisa jia hingke sung o jaga no horni saoinai nogo to tei chaijagla hingke kwchangma hotate kwchangma rwirokha hingke tei nogo thangai mairok chanani kwchangna hingke thusinai abagini ko tabuk sung sokpaikha borok rok phaibayakho karon jesu hor thungna asukchi borok phainani bagui sung ko tak borok rok kom khuchi amjari dakti mela rok berainai mani rok painai dakti nogo patala sinai ta sung hingke ko tabuk sung buk paigana o jaga batasa rok thailik rok painai sung ko mondiro yobo khe mondir sini Murasing ni o jaga no sung phaiota phaijago motai rok khulumnani hingke sung phaiota o jaga o hingke angkhe habliya mondir habliya ko bai ke hapka sung ke habliya ta tabo khe mutai rok khulum paige sung angke baire tongoi no khulumka hingke bohok kisa tan rok hangke ba tabuk chajaknai dugan rok naitonglai tong biyang phaising chajaknai dugan rok tong fast food dugan rok hingke ko jaga sung dugan mankha chat dugan hingke chat sukang chalaina gana chat khe ang ekdom thokjago besi keno hingke chat ni loge sung nanai gana no dugan tongo o dugan wngkha angko juice dugan angkhe lemon ni nungsinai ta lemon hingke ani favorite hingke ba lemon bai baksa sung juice nungrutui chat chalai sinai ta onko gana no dugan gana no chat bai baksa chat chakhe to kisa yoknai bele apoi onko nai pa thoye thotok chat phaipora asuk kwchangma singko tabule gorom se nangsu mela o borok aste bangoi tong hingke ba gorom nangsoka hingke tabuk khemko sung yang phaising kisa rirong nailaigana pa dugan le kubangma no ho jaga mela kotor bileya bagui dugan bo kubangma no phaio hingke onko borok bo tam pailai naigana angkhe sudu nokni bagui si painai plate rok painai ta hingke borok khe riginai painai hino hingke riginai dugan nailai tong bo jaga kaham tong nailai tong ta borok hingke bong loge nangbo ma tong ta hino angkhe dakti nogo si thana muchukang mela rok asuk naithaiya selerjago borok jesuk mela rogo bang asuk nang selero abaginai borok birongya sani dakti nogo thanani hingke takto borok purikho sairikho si hingke ba hingke hor thukha hingke to gari rok jamung nai abagai dakti nogo thamani chao hingke ko borok riginai painani nango bono bo choice wnglaika saimaya emono choice wngkha na naithok naidi comment khaidi guys norok na naithokjaka hingke bono borok tak packing khaisinai nakata hino tabuk khe haina hai salaigana sung ko amo salainai tabuk khe tahing to chat chakha chat chamani bai pungya khongke amo tei ma salainai amo chaman pore teibo chanai sung hingke chabaikha chabainai tabuk onko tei kisa mela beraigana onko aste borok bangte tongo birong te tongo taibo si borok birong nai obo pura borok bai borok pura kwchak nanglaisi ma himnai hingke sung tabuk last salai sinai sung tei kaisa sini favorite tongo ko mo pani puri emono last chasinai ebo chabaikhe tei sini bhog jaga kwrwi kha tei guys tabuk khe nogo thanglai sinai sung ko nokni bandata kisa jerabi kutung pailai talangana hingke omo paibaikhe sung nogo thangsinai ta hingke ko nogo thanani lamsiruka tabuk si borok khe phairok ongo hor thokroro hingke tinini video mini video no wngkha vlog asuk jora tui no video no chajak khe like share comment khaidi bye bye.